Bunge okora Nakuru Town West Mosque Samuel Arama anyara wikirana na boigo ase aborire esegeto gusainanire esegeto yokumubwatesia Dr. Fred Okengo Matiang'i ase ganga yokurya ekirugo ky'oburai bwensi kaukona kurase bunge ya West Mugirango Maragoba ya bono Mosque Arama nigo anyare kubora buna ubuyambure obonge ekero Mosque Matiang'i aranyare konyora obotingu na boigo aranyare konyora omunguso kuro ang'ina mono asorogongorwa gusi na boigo cyasa abakenya sabo boigo arorekanire ko bamochia abarayi bari bagenderete kororekana kugenda mamincha yo kugania ko mugusi asebire biga ase nere agenderere kwena nesegeto yo kumwakira Matiang'i ekoko Yatwakere Okengo Fred Okengo Matiang'i chukurege ko gararie sinde Nakuru na ndana to gutara chinse chonse uchi abo abantu abagiko banjire ngo mwakara bari chikura tigamangana ati kiyago nyo kungaina abantu chikabira chinde chonse omuntu kuna Fred Matiang'i is rated as Kobe president ya Kenya 2027 yera bama ngosa manene sana onyo naenda bagusimba rorora abande bakorotna ta akiruchukura kiage Jones PS Matiang'i ka members of parliament bon PS Jamiri Matiang'i yale aba senator boigo abagaba na boigo no enkuruga Nyamira muiwede na tetu jotina chukura ngajanga tige kora na utina tigambere na kuru esto bwate chukura 1.4 million toro Matiang'i na nyora at least 800,000. So that's why I stopped at that thing go jaga simply because no na re go jaga iga stiri mbwe jukura jobo gavana no muzi ondoro ja kuruoro tigambere na kuru konye Fred Okengo Matiang'i lakini asika bra jinde Jones pia kan there you for free including no na batsikisi abanyana wango teba 2027 go about Fred Okengo Matiang'i jukura be president ya Kenya ya go restore igire Kenya bono tutagete abantu bakuruku managers tutagete politicians noje Jeromo Nyamatori ateti abantu gweta kendenge ebinde binaroje abajumbe baga bakunya wetanana kunya tebya bagusi na Teri Matiang'i na no Munyamato abantu abo tome bagenda kama bige tukona n'intu abagusi turazikwe rioka ekera turagijuje chance for Jeff es Fred Okengo Matiang'i na ndese sense ya Kenya bono tedi lasima owini o president yo maiko nyore biro konya abantu bao what happened in Raila Amolo Odinga abagare bon spi bagete chukura asam egara rueto ororo Omunyamata akaira rero ndubwati chiminisa chirueto ga igabogere mate bare serikali ya Kenya ne chukura bagete no is because bagete the members of parliament ase ODM bagakera senators so CM bagabana ase bagama utwara ebageni pawo igoti gato Matiang'i Jones pi assuming na ta kuira nyonyo ndubwate jinde Jones pi still na buto gutware bageni ngipagwa ekere keki ya Kenya uchukona juari sira chikona chiro